Саха Республикатын Гирэҕэ Федерациятын Кубогар күрэхтэһии Таатта улууһугар буолла. Манна гиэрэни анньыыга үчүгэй көрдөрүүлээх Саха сирин чулуу спортсменнара ситиһиилээхтик кытыннылар. Күрэс бэрт тыҥааһыннаахтык ааста диэн Ольга Трубукина кэпсиир. Хас да сыл туруорсуу түмүгэр Баһылай Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэригэр республикатааҕы киин, Саха Республикатын гиирэ спордугар федерацията, Таатта улууһун дьаһалтата, физическэй культураҕа уонна спортка комитета, гиирэ спордун федерацията Федосеев аатынан оҕо спортивнай оскуолата көҕүлээһиннэринэн республикатааҕы гиирэ күрэхтэһиитэ сүрдээх тыҥааһыннаахтык ыытылынна. Мин булаана Кулачка Вишневскин 1983 сыллаах кыспытыгы үөрэнэ сылдьан онно бастаан билсибитим. Онно кини Иван Семенович Шароборинга дьарыктаммытым уонна ол үстүү Кулачкаптын бииргэ алтыспыппыт. Онтон мин кинини билэбин. Кини онно күрэхтэһэ сылдьар этэ. Республикаҕа эмиэ миэстэлэһэн инни. Ити курдук аасаннаах Аҕабын улаханнык убаастыыр киһи буолар, биһи аймахтар кыра эрдэхпитинэн биһини спорка эмиэ угуйбута, гынан тустууга киллэрбитэ. Гиирэ успейдаан кини хайаабатаҕа, чоҕорго оҕолор булахпыт. Кини эрдэ өлбүтэ. Биһи олох эдэр эрдэхпитинэ, онон булка, тыа үлэтигэр барытыгар үөрэтэн хайаан киһи оҥордоҕо дии биһини. Оннук же өйө санааны уган, иннинэн аҕабыттан киэн туттанабыт, туттабыт, махтанабыт диэхэ. Эр дьоҥҥо, дьахталларга уонна оҕолорго барыта 13 улуустан 93 кыттааччы кэлбит. Ол иһигэр Үөһээ Бүлүүттэн кытта кэлбит Марианна Ильинаны кытта көрсөн кэпсэттибит. Үөһээ Бүлүү хамаандата толору буолан кэлбиппит. Онтон гиирэ китиһинчэ уон сылдьабын. Өлүөхүмэ бастакы буолбута чүөчэлэргэ. Онно онтон ыла сылдьабын. Атын кыргыттарга чүөчэлэргэ 16 диэн этэ барыта барыларын кэнэ. Аатан былырыыҥҥаттан ити сүүрбэ түөртээх диэн баар буолбута. Аны бу сүүрбэ түөртээҕинэн кытта. Бу курдук икки күннээх Саха Республикатын Гиирэҕэ Федерациятын Кубогар түмүккэ үһүс миэстэҕэ Таатта улууһа, иккис миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа таҕыстылар уонна кыайыылааҕынан Үөһээ Бүлүү хамаандата ааттанна. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.